No me moleste mosquito. Uschea jüzza sco curtès d'eiran lur pennas e cun ellas ha il trio dal Mosquito, qua Beat Manetsch, scrit istorgia da televisiun. Bleras da lur ideas sun naschüdas in chadafö cun star da cumpagnia. 30 ons plü tard ans inscuntraina cul trio, discurrind da lur ambiziuns e paschiuns. Per nos program da stà laschan els reviver lur program da Mosquito. Mosquito fingià sul signet. Oz la prüma part, il Mosquito sainza tabus. A quella las moderaziuns da signadas. 30 anni fa. Mickey Mosquito was the meanest guy around. His mother was a hooker, his father a drunk downtown. Differentes funcziuns. Il dream team della redacziun da Mosquito. Cosa vai buc chattà sin se? Boh, eran là. Dals giuvens ti veva dau il dobel temps d'emissiun. Lu ei vegniu il giavisch da crear in'emissiun per la giuventetgna en sesez ina semeglionta situaziun sco quella che nus vein oz. Boh. Sì, sì, anzi non conosco la situaziun dad oz uschè bain, ma in mincha cas da quel che vüschi e e no vain eschan iniziend la sura, landervia. E giusto decis vo trais surpigliaivat quai. Cosa dat quai? E ben nus vevan fundau gruppas per sviluppar ils differents formats, quiz, denter auter eben per emissiuns explicitamaing per la giuventetgna. E lu vein nus entschiet a sviluppar quai. Lu prest vegnì ensemen, ja, quei ha teniu tochen oz. Ma nus eran là baud eir els unics giuvens, là d'eran giuvens a cas, nu? Parts manajan cha schnett e drester nu's laschan confuonder. Che sbrur ed eragl. Moschito invece voul confuonder dret e schnester, sura e sot, davant e davo. Natürlich fantastisch ist, ist euer Sender. Bravo Vico. Da prüma davent ha il Moschito s'occupà intensivamaing da la Rumantschia e dals Rumantschuns. Davent da l'entschatta da l'onn passà han tut ils Rumantschs e las Rumantschas en l'entira Svizra la pussaivladad da cumprar in passaport rumantsch. È quai important? Teoreticamain. Duvrà il lungatg en tals texts representativs dat schientscha, dat preschientscha e dat dignitad al lungatg e muossa ch'ins s'auda tier e s'uder tier tiel stadi ei ina caussa impurtonta dall'identitad. Peia s'auda mo in romontsch tier la Svizra che ha in pass romontsch. Tuts s'audan tier e quels che han auters pass, denton il veser en scret ch'ins ei ina part integrala da quei stadi, quei ei indispensabel per il sentiment dad esser in Svizzer entir. Duas uras suenter vein nus fatg il pass dalla teoria alla pratica. Nus vessen ina damonda in pau privata. Stess nus dar ina jada in vies pass? Ja, jetzt ist es schon, senz'auter, klar. Ma questa sia d'un curier. Fa nuot. Ti va ti miu pass miu. Miu pass? Ni il teu. Rosa, nus dus. Ne. Vus veis in pass senza l'inscripziun romontscha? Jeu sun effectiv buc pli sil current. Jeu smirvegl ch'jeu hai, schi fuss stau grad actual quei che vess buc priu in romontsch. Jeu smirvegl in tec. Gualti tschonsch ei in vertit dils Svizzers, quella da spargnar stada per mei pli ferma cun quei che jeu sundel schi engaschaus il romontsch che vai forsa in quei mument. Bien, il secretari della Ligia fa naturalmein tontas caussas pil romontsch che sche ina caussa ei forsa buc grad stada quei mument. Jeu hai detg che vom dir il pli impurtont ei che che quel svegli la scienza ter quels che han la scienza. Jeu hai forsa quei Vus veis mument. avonda scienza in quei moment. Jeu crei bein, jeu spero silmeins. Jeu crei senz'auter che quei è absolutamente clar che prenda in pass in romontsch. Quel moment che jeu realiseschel mund del match per via fetg fa, quei quei clar. Il Moschito ha dat gas be direct e just etablì a Beat sco reporter innocent investigativ. Ja, gnanc sai che nus avevan partiu si quei, aber quei era stau flott da far. Quei, io avevo en sesez bo. grondas retenientschas. Yeah, yes, yes, schon bo. Ma ed schon insitgi üna tipica beat, ne? Ne, forse yes. Da co che ho entschiet nus grad cun quei format de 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 la surpresa a casa. Io avevo il sentiment, quei fa senn. A quei ina buna ina buna moda maniera da metter entuorn quei quei che nus lessen, quei esser attents e mirar precis. Yeah, quei, ed el ha reagau fetg bein dal reminent. Sì. Also, so, io crei che cul Bernard es stau, quei è stau ina buna entschatta, ina entschatta l'oma. Nus vein lu pli tard giu tematicas che era lu forse in tec pli dir, aber cun ellas io so iu fetg bein, also io sto so schon dir. Ma questa è stata una delle prime seadas chi es i proprio con camera chi va sulla spadla aint e rivi la porta, confrontazione diretta, quando si feva va, Na, non? na, Anzi aveva il na. rispetto, si telefoneva, si domandava, podessne. E questo è stato fin già quel momento innovativo del Moschito. Io sai in quel moment che el zaco leva schar nus avon casa, vevi il sentiment che nus essan i viaden qua qua druvau, quei stau in sesez il moment, che ha druvau in tic de pli curage, simplamain i viaden, cioè, ah, aber Super storia. Una causa. Ja, ed il secund element era quai scriver en, il commentar cun sottitels en sesez quai che schabegia in prima schisa, seconda, terza. Prezamain lu vegniu duront che nus quitavan quest onns aunc pli explicitamein luvrar ora las stisas. Ni? Co al reagì sün quai? Fetg, fetg, fetg positiv. Ed io avevo il sentiment che zaco, ja, sai bo, sche ins domanda el, aber zaco al bunamain giu questau in onur da vegnir grad all'entschatta viaden en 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 dentro nossa detta, also war giu il sentiment co el era fetg schluccaus. Aber grad propi il moment che vai detg ch'el dueigi mussar siu pass al quei quei va viu en sia faccia, quel ha grad realisau che nus savevan ei. Ne. Ed era profi da communicaziun avunda che l'ha saviu ch'el stoppi schar vegnir viden nus, perquai sch'el vess buc fatg quai, vess el fatg ina mendra figura, ni? Ed aschia questa è ina fuorma legra, pizchonta, aber che, che va è a favur da quel che vegn ussa denter la detta sco il Beat ha grad detg, ni? Svelt, associativ, actual. La lingua visuala dal Moschito, innovativa impustüt per la Rumantschia. E be sperapro es naschü ün slogan plü tard bain cuntschaint. Chi che sa romontsch, sa dapli. E chi ti l'ha inventà, il slogan? Ja, el ciao in es in mument che nus eran ensemen cul Flurin Spescha, che nus eran leu en en quel tuots quatter ensemen e che che quei zaco vegniu si, chi che sa romontsch sa dapli, nus savein dapli, nus essan megliers. Ja, vai, quella comunicar. Ja, weil nus vein interviu quella schi stedi, quei, quei slogan che vai gnanc pli saveva el buca quel seigi l'emprema ga vegnius numnaus tier nus. Jeu seregorda laun da, da quel rumantsch, that's it. Che, che, che nus jetzt è stau emprem atgnamain in quella la Ja, davos tier eri endlich l'idea, sche nus fagiain reclama, fagiain nus per lungatg, e quei duei esser enzatgei un pau legher. T'algordas be amo da las tantiemas che vo vaivat surgnì? Ah, perché ci sarà romansch sa da più, oh, una pruna. Oh, na, tantiemas stevi nuot, nus eran fix engaschai. Na, na, oz davo però, perché RTR ha surtut qua e lura sco lur Ah, ja, na, neginas tantiemas. Na. Na. La Claudia ha adina viu quei plitost ironic, aber il Beat ed jeu eran effectivamain perschuadi che nus seigien megliers che tschels, ne ver? El ha vis adüna ironic il mumaint cha no vain fat, in ha pensà, aha, davo RTR, quels piglian nos slogan, ma ma in serius quella differenza. Invece vegn fingià là differenzas. Il Moschito nun ha be creà il slogan rumantsch, ma eir pisserà per il prüm Mister Rumantschia. Elemaints da boulevard actuals dal temp garni cun la perspectiva provocativa dal Moschito. Nus vegnin tals resultats dalla premiaziun dal pli bi hom romontsch. Sün la dudeschavla plazza e cun quai sün l'ultima plazza cun ün total da 126 puncts, cusglier guvernativ Alois Maissen. Oha, Punct da bellezia para el da star sin combo alti fleivla. Sün la ündeschavla plazza cun ün total da 216 puncts Vico Toriani. Da gibt es bessere als ich. Ja. Dafür singe ich, die können dann nicht singen, nicht? Der Piku. I segua sulla plazza numer 10 al bo dalla Foppa, Reto Gurtner. Ed è, ed è, ed è? Na, Ernst. Medaglia d'argient per Ursin Defuns dels Furbats. Che gost. E lura la medaglia d'or al pü bel rumantsch, quai es Uorsin. Han reagì els pü bels rumantschs? Na, na. Ernst, perché Ernst vet sefna natural regularmaing muschlöch, na. Pel mumaint però displaschaivelmaing na pussibel da surdar al püschel fluors a Uorsin. Condoms soz in di normal ils onns 80 e 90 ün tabu, malgrà l'attualità brisanta da sida. E per il Moschito ün tema ideal. Lur istorgia cumainza cul fat cha condoms vegnan vendüts in Grischun impustüt illa stagiun ota. Quai è ina da las bia bunas contribuziuns, quai ch'eu. Aschia l'informaziun che nus vein survegniu da Turitg dal sulet producent da condoms svizzer. Io sai quels della grafica giu Turitg, qui vai di che questo gli da far quels condoms inturn quels rieven e rieven. Allevan se co buc crer. Ma veramaing, fa quei schai. Ja, ja. Ma quella è quella campagna federala cun, cun, cun adina quei rom da preservativs. Ei la situaziun clara, perfin en Surselva. La campagna encunter AIDS lavura cun il logo d'in preservativ. Al niev placat ei plein colurs e lez dà curascha a tuts da far diever dil condom. La baselgia catolica ei denton aunc adina d'in auter meini. Ella scamonda il diever da tut las metodas da preservaziun, bein capiu tuttas metodas. Culla realitad da quest mund ha quei ideal da far nuot. Purtret è schon stupend. Eu sai che quei ideal vegn buca tenius en aschia da biars, denton fa ins adina puspei l'experientscha che era giuvens vulan suandar in tal ideal. Pels giuvens che lessen seproteger e dad AIDS, che lessen far l'amur avon che esser maridai, veis capientscha per quella giuventetgna? La sexualitad ei ina forza affectiva irraziunala, quei senta in giuven, perquei vai jeu capientscha, denton stoi jeu esser spruar da menar in giuven, sch'el vegn tier mei cun quels problems, da menar el silla vita dalla cardientscha encunter in ideal. Idealissem ei enzatgei bi. Denton nossa giuventetgna ha il dretg d'in sclariment sexual sco s'auda. La translaziun d'in mied d'instrucziun, ch'ei secumprovaus ell'entira Europa, ha caschunau ella Surselva pli che 2,2 centimeters tractativas, sesidas, dispettas e correcturas. Il problem era questa passascha. Buca mintga ga che bab e mumma dormien in cun l'auter, neschi in affon. Zitat: Das kann man verhindern, indem man Verhütungsmittel benutzt. Es gibt mehrere Arten. Las translaziuns el ladin ed el surmiran han dau negins problems. Ina stizun pauc catolica che venda mo condoms, la condomeria a Turitg, ha la finamira da far ord igl object plein tabus e complex in toc veta da mintga di. Cheu tschontsch'ins libramein dallas differentas grondezias dil penis, dallas qualitads dils gomis, dals models vegls, dallas pli novas retschercas. Ed era dallas fantasias, oravontut da quella fantasia che maunca als producents svizzers. Lur svilup va tipic svizra, mo en la direcziun d'augmentar la segirtad dil condom. Entochen che quel cumporta in volumen da minimum 21 liters, cheu a l'Empa da Son Gagl ves'ins fetg bein che il volumen da 37 tocca 38 liters corrispunda ad ina segirtad da 150%. Denton tgei gida quai sche la scatla dils condoms vesa ora sco in pac perlas da mal al venter? Negina fantasia, negina cordialitad e lunsch naven d'in tec humor. Regine Müller dalla condomeria ha fatg l'experientscha che igl interess per dapli colur enta letg ei avon maun, per cletg. Sursilvans datti gia avonda, han ins stuiu leger ella gasetta, ne? Aber, quei vuol dir però, tschess quater idioms quels sun schon periclitats e nu san eir na precis co smultiplichar. Perquai nu pudaina star pü culs mans in scharsella, no stain far alch e che faina qua üna soluziun pussibla. Ils tschinch condoms pels tschinch idioms. Qua lessa tils preschantar, il nair füss il condom pel sursilvan, il model nair cun üna pitschna fourina, quai basta pels sursilvans. Pel vallader il blau e pel surmiran il verd. Il sutsilvan piglia il jelg adattà a seis bsögns e finalmaing daja il cotschen, il puter. Na amo sviluppà dal tuot, ma vista quels puters chi dà amo dai be üna varianta, quista qua. E qua Nus vevan mez in plastic so. All'entschatta eri tut ok cun quei plastic suten. Api da mintga model che vegneva lu vinavon, quei era ina purtgeraia en quella condomeria da Basilea. Un'autra exclusività nempe il condom per contact sexual interidiomatic. Es pudess forsa eir dir il condom rumantsch grischun. Quista ghirlanda da condoms intuorn Vitus Huonder, per exaimpel, vo vain dat risadas là cun cun far No, vossas... schon ris vaira bler. Quei era propi risadas, quei era bi. Yeah, aber cumpleinamein serius, ne vei nus AIDS era lu in tema che era vegnius si paucs onns avon. Jeu mez vai giu in amitg che è morts da quella malsogna, perquei vai jeu mai capiu che la baselgia catolica sappi far quella politica che han fatg ni. Da leu vevan nus quella legitimaziun morala, se deva sco da sesez che nus essen atgnamein adina stai empau yeah, en dispeta cun quella, i va gia oravontut per la morala della sexualitad ni che era totalmein pels cazzès che jeu capeschel tochen oz buc che quei ei insumma stau pusseivel. Il punct da partenza era schon ün pa il cudesch, tuot quel drama chi ha dà sülla Surselva, chi nu levan, chi dia cha l'act sexual po esser alch chi fa plaschair, no? Dimperse be üna funcziun e quai è stat ün pa il punct da partenza. Lura d'eira quai era il temp chi d'eira gnü sü tuot las las campagnas preventivas dad AIDS, no? Da leu era crei jeu quella quel rom, quel vai jeu schon viu ni. Ni, ni han els fatg suenter a nus forsa. Probabel sì. D'era lura la satira l'unica pussibiltà per insomma pudair discuorrer da quests temas? Quei è buca satira, jeu vesel cheu absolutamein nagina satira. Forse la seconda part della proposta, ni? Aber avon, jeu quetel quei fetg ina seriusa caussa, ni? Oh. Bein, aber io cred igl entir vehichel che nus vevan dal, dal Mosquito era zaco divertent. Yeah. Ad in modo maniera divertenta mussavan nus è cul det sin la sils puncs neu che era da mussar. Yeah. Quel ina ina mischeida interessanta denter divertiment e ed informaziun. Schei, eh. Ed avevan la cumpleina attenziun ni cun quellas provocaziuns ni la glieud discurreva suenter dal tema. Also cheu vevan nus adempriu cumpleinamein quei che nus levan ni. Aber nus eran els giuvens ni nus vevan naturalmein ina libertad che che ch'auters vevan buc. Il respect ha buc impediu nus da far quei, perquei che nus, nus levan far attents. Absolutamaing. E qua d'eira però in general uschè, sche no nu vain pü, perche id eira schon bler da quel temp per chi's gniva nan al microfon già in politica, so. Üna dumonda critica nu gniva fatta. Che no vain laschà ir ün pa quel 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 respect o quista vers sün persunas d'ün'importanza politica uschè es quel cun quai es naits cun tuot. In um cumpetent che stat sur la chaussa. In um ferm che stat amez il pievel. In um cun cleras finamiras. Noss um per Roma. Davantà vos cumpogn fidel tras il Moschito. Sì, sì, ün, ün bun e important pruoder. Ün, üna vaista es natüralmaing üna figüra ideala per la satira. Fetg, fetg conservativ, confrontà, nu taidla nüglia da quai chi vegn dal pövel. E lura eir fisicamaing era amo attractiv per la, per la satira. Also, O vaschas cun o van eir gnü furtüna chi nu til vain gnü, perche quai dat üna pruna bleras bellas istorgias. Las basas da la piziada forsa schon lain finir üna, üna quista prüma part. Questa adüna stata lavur giornalistica seriusa. Insè il Moschito d'eira il prüm magazin investigativ da la Rumantschia. Ja, also in magazin multiformal. I veva reportages, reports, i veva elements investigativs, elements de boulevard. Nus eran el temps quel clip, quels videoclips che vegni si, che avevan in tec in auter lungatg, da maletgs pli spert, pli direct. Quai avain nus empruvau dad integrar. La satira ei lu per vegniu atgnamein lu cul forsa sco element per defender nus, ja sai bu. Sa neir, ma me para chi d'eira in alch maniera eir cler chi va eir in direcziun satira. Ma la satira douvra adüna retschercha, sainza retschercha tü stost avair ils facts per far üna satira. Ma i nu d'eira mai l'idea da no da far ün magazin da satira. Na. Quest gnü nomnà alura davo. Ja, quei han lu detg che quei seigi quai, ni? Clar che ha elements in el surfar, per exempel, ch'ins ch'ins surfageva ni, ni propostas nunpusseivlas, aber Nus chau là prendevan nus simplamain si cavazzins che vegnivan discurri er alla meisa radonda, che vegnivan discurri là. Nus muossavan lu muossavan quellas discussiuns forsa en in format pli cuort. Ed jeu crei che leu vein nus è fatg bia caussas che quels oz quels giu Turitg han smarviau. Ah yeah, jeu crei che nus vein buc inventau la porla, aber nus vein fatg eran schon aunc fetg innovativs en quei che nus, che nus fagevan. Quest quai ch'ins ch'ins ha plaschü da decider l'idea da basa in se ir a tscherchar nouvas fuormas filmicas, nouvas fuormas narrativas, lavurar cun humor. Ed jau sai, nus tagliavan gia la producziun era giu Turitg. E nus enconuschevan giu Turitg. Jau seregordel che era ius ina la cantina, priu el da maiar, ius cun miu plateau tra l'ustria, nu che tot sel, quella era dretg e seniestra clamavan i Moschito, wir haben's gesehen. Ni? Ed jeu dueva bunamain schluppava dalla lugezia, ni? Cioè, se concentrar, ni? Quel plateau detti bo bo giun plaun, ni quei fageva schon, quei deva schon jam. Sì, i guardevan, i guardevan, i guardevan, er na romans guardevan Moschito. Eh. No me moleste mosquito. Pizziadas sainza remischun, provocaziuns sainza tabus, quai è stat il Moschito, l'emissiun legendara ils ons 90. Il melder dal melder cun las legendas dal Moschito, prossima jada la seconda part, il Moschito investigativ. Why don't you go home? Meditar in tec. Per sminuir la resca d'ina compra dat Muschkito in tip gratuit als spezialists che rigiez cun si. Quai Muschkito savessan esser sfalsificai. E sche vo veva oz tschüf il bonder? Tot ils moschitos inters ed intrats chattaiva sün rtr.ch. Why don't you go home? No me moleste mosquito. Just let me eat my burrito. No me moleste mosquito. Why don't you go home? Cool.